Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite an sa merkredi la. Poz premie pier enn proze lozman de 216 lakaz a Petit Raffray azordi. Pou sa evennman la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor realizasion de so gouvernman par rapor a gouvernman Parti Travayis. Swit a rankont pozitif ant levek Port-Louis, Monsegner Jean Michael Durhône, ek direkter zeneral MBC, Anuj Ramsuran, levese finn akeyir favorableman eskiz MBC. Levese ek MBC inn reiter zot langazman mintenir lantant kordial ant sa de institision la dan lintere lapopilasion. Bright Up Program, se enn nouvo curriculum edikatif ki finn devwale zordi par Minis Ledikasion ek Vis Premie Minis. Se enn program ki an faver bann zelev ki finn gagn difikilte pandan 9 Year Basic Education. Ek lor plan internasional, enn avion militer amerikin inn crash anmer pre kot Zapon ek sa inn fer enn mor. Madam, misie, mersi pou latansion. Poz premie pier enn proze lozman de 216 lakaz a Petit Raffray azordi. Pou sa evennman la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor realizasion de so gouvernman par rapor a gouvernman Parti Travayis. Li'nn koz lor nonb lakaz ki finn ranze par Parti Travayis konpare a seki so gouvernman inn fer. Premie Minis inn osi deplor manifestasion ki finn mene par Parti Travayis, pli presizeman Mahen Gungapersad, kont sa proze de lozman la ki an faver de bann defavorize. Pravind Kumar Jugnauth soutenir ki li pou kontigne travay an faver tou bann sirkonskripsion, ikonpri mem pou seki inn vot pou lopozision. Nou ekout li. Kom Premie Minis, mo temwagne pou dir ki boukou proze ki nou fer, kot nou bizin later e nou bizin koudme sekter prive. Mo felisit mwa de sa partenarya ki ena ant gouvernman ek sekter prive pou nou kapav realiz nou bann proze. Alor nou travay, nou pe travay, nou pou kontigne travay bien, bien dir. E kouma mo dir, 20 sirkonskripsion, nou pa get la osi, kone. Kouma ena sertin rod fer krwar, sirtou lopozision ki kritike. Me nou ti kapav dir ena sirkonskripsion, me nou pena depite, nou pa'nn eli depite. Kifer nou bizin al kas latet laba? Kifer nou pa konsantre lor sirtou bann plas, bann sirkonskripsion ki elektora inn vot pou nou, Lalians? Non. Nou dir nou fer partou, tou le 20 sirkonskripsion, ekitableman. Parski pou nou, lapriorite, seki inportan, se tou sa bann dimoun ki mizer, ki vilnerab, ki pena mwayin, pe inport zot kominote, pe inport zot relizion, pe inport kot zot sorti, nou bizin fer demars pou zot kapav omwin gagn akse a enn twa. Sa nou lobzektif. E se poukwa mo fier, premie fwa dan listwar sa pei la, enn gouvernman pe al konstrir otan lakaz e pe fer zistis. Pa selman zistis sosial, me zistis an term de demokratizasion dan sak sirkonskripsion pou ki dimoun kapav realiz zot rev. Me sa bann lezot ki pe pretann, ki pe anvi vini pou diriz sa pei la, me ki zot inn fer zot? Zot ena enn pase, inn gagn lokazion perform, ki zot inn perform? Nou pran konstriksion lakaz. Hein? Mo kapav dir preske nanye zot pa'nn fer pou soulaz nou bann konpatriot ki oba de lesel. Lepok 2011 a 2014, 2011, 2014, pa ti ena pandemi, pa ti ena lager ki ti okazionn linflasion dan bann materio de konstriksion. Pa ti ena resesion, pa ti ena kriz. Konbien lakaz zot inn konstrir, gouvernman Travayis? 548. 548 lakaz. 137 lakaz par an, si nou fer enn ti matematik. E ou kone, sa osi ki kalite lakaz? Per Labour ti ena rezon kan li ti dir pe konstrir bwat zalimet. Pou montre ou ki zot pena omwin ladesans pou kanmem, kan pe al fer enn konstriksion, ofer enn dimoun, enn fami, enn twa ki kanmem rezonab. Mo pa dir ki nou bizin al fer sink zetwal, me enn zafer ki rezonab. Telman li ti tipti, ti dekrir sa kouma bwat zalimet. Sete enn insilt a bann ti dimoun, a difikilte ki zot fer fas, a zot dignite. Fidel, fidel a zot filozofi travayis. Mo trouv ena isi enn depite travayis, Gungapersad. Hein? Li vini la proteste, kifer pe fer lakaz la. Misie Gungapersad, mo panse li ti pe dir, al fer sa dan karo kann lwin laba, lot kote. Li, misie la, li res Goodlands, kot li reste, li korek li. Me kifer li so lakaz pa ti dan fin fon, dan karo kann lot kote? Hein? E aster mo pou dir, misie Gungapersad, pale nou konstrir lakaz isi pou bann ti dimoun. Pale nou konstrir lakaz dan sa sirkonskripsion la, kot dimoun dan sa sirkonskripsion la pou benefisie lakaz. Mo dir tou sa bann dimoun ki pena lakaz, pa zis bann seki pou benefisie zordi, bann seki pa ankor e pou benefisie pli tar, pran not de ki manier misie Gungapersad pe azir zordi, pe dir pa konstrir lakaz. E ou gete si pa li pou dan ou lintere, ena sa kalite dimoun la pou reprezant ou dime dan enn gouvernman. Nek protestasion, tou zafer napa bon. Misie Gungapersad inn vinn dir nou, ale, si pa pou konstrir isi, kot pou al konstrir? Linn dir nou. Ou trouve, zot le aret progre, zot le aret devlopman. Zot poumon gro. Zot pa kapav trouve sa kantite travay nou pe fer la. Sa kantite infrastriktir devlopman pe ena dan antie pei. Pa koz zis enn plas. Kouma DPM inn dir, pa zis dan konstriksion lakaz, sekter lakaz, ou get dan tou sekter ou pe trouve ki manier nou pe moderniz sa pei la. Swit a rankont pozitif ant levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, ek direkter zeneral MBC, Anuj Ramsaran, levese inn desid pou pa kontigne prosedir angaze dan kes opozan a IBA ek MBC. Sa de parti la inn sign enn deklarasion kominn an sa sans la gramatin dan Port-Louis. Levese finn akeyir favorableman eskiz MBC. Levese ek MBC inn reiter zot langazman mintenir lantant kordial ant sa de institision la dan lintere lapopilasion. Rankont ant levek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, e direkter zeneral MBC, Anuj Ramsaran, sa merkredi gramatin la finn deroul dan enn lespri de fraternite ek sinserite. Osi prezan, Per Hervé de Saint-Pern, du kote de levese, e Rama Armoogum, Responsible Officer, Administration and Corporate, MBC. Enn rankont apre zizman Lakour Siprem an faver diosez Port-Louis. La MBC e levese finn exprim zot volonte pou mintenir bann bon relasion sinser ek fraternel ki inir zot. MBC finn renouvle so exkiz ki finn akeyir favorableman par diosez. Ovi karakter pozitif bann esanz ki finn deroule ant levek e direkter zeneral MBC, levese finn deside ki li pa pou kontigne prosedir angaze an zistis. Yer, Misie Ramsaran e Misie Rama inn vinn zwenn nou isi, a levese de Port-Louis, pou nou koz inpe lor sa laswit a done o zizman ki Lakour Siprem ti done resaman, le 17 novam dernie, konsernan ki legliz kapav al dan enn judicial review. Apartir de la, nou dir, bon, li bon nou zwenn e nou koz bann kiksoz de manier vre e fran. E mo krwar set rankont ki nou ena yer, nou avanse, konpran klerman sakenn nou pozision e nou koz an verite. E mo krwar set verite inn permet nou osi, avek enn sinserite, dir lesoz, me anmemtan dan enn lanbians kordial e fraternel. Se pourkwa petet azordi, Misie Ramsaran inn vinn isi a levese pou sign enn deklarasion kominn ant le diosez de Port-Louis e la MBC pou dir, vwala, le zizman inn tonbe desi. Legliz e la MBC, nou rekonet ki ena enn semin pou fer. Nou regret sertenn, vwala, bann prosedir ki pa'nn respekte, me ki nou dispoze ansam avanse aster-la pou al pli devan. Alor vwala, se poukwa mo krwar azordi li bon ki set deklarasion li pou mintnan pibliye pou ki nou al pli devan e ki nou kapav kolabor davantaz ant le diosez de Port-Louis e la MBC. Dan lefitir, mo krwar li pou sa nou mont ankor de zour ere, kouma on di, hein, ke setadir nou krwar ke li posib kolabore ant bann institision legliz e Leta, e de Leta, e osi dan bann institision tel ke la MBC. Donk nou dir, bon, nou tre ere pou viv set kolaborasion pour le bien du peuple mauricien. Vwala, kom l'a si bien di Monseigneur, e nou rankont finn bien kordial e nou diskite e ki dan enn lelan de fraternite e de sinserite e ki nou dir nou move forward, e seki pli inportan, se ke kom Legliz pronn le pardon e ki la MBC osi, dan lepase, li ti demann so eskiz e ki, malgre tousala, la MBC inn tien pou aport so sipor indefektib a Legliz. E nou pe kontigne, e seki bien ki sorti dan sa rankont la, se ke boukou plis se di pase mintnan, lavenir, li boukou plis prop, pir, sinser, e se sa ki inportan la. E nou pou fer tou pou ed Legliz dan so mision. E sa, antan ke direkter zeneral, e mo komit mwa pou fer sa. La MBC e Levese pe dir zot satisfe ki sa rankont la finn ede pou disip tou bann inkonpreansion. Toulede institision pou pourswiv zot kolaborasion dan lintere popilasion. Bright Up Program, se enn nouvo curriculum edikatif ki finn devwale zordi par Minis Ledikasion ek Vis Premie Minis pandan enn konferans de pres. Sa program la, se enn fri enn kolaborasion ant Minister Ledikasion, MITD, NSIF ek MSI. Depi 2017, finn ena enn reform edikativ ki tous plizier nivo kouma primer, segonder ek teknik. Lanons Bright Up Program pe mark enn etap inportan pou bann zelev ki pa'nn reisi gagn zot National Certificate of Education. Me bann zelev ki pa gagn zot NCE certificate, pou ena enn let ki pou akonpagn zot rezilta, kot pou fer enn demann a bann paran e a lelev d'anrezistre zot zanfan pou sa program ki apel Bright Up Program la. Se enn program kot bann zenn al fer sa ki nou apel le NC2. Lekour pou et dispanse par, biensir, MITD, me sa kour la pou osi gagn le soutien de NSIF e de Mauritius Sports Council. Setadir le curriculum finn elabore. Bright Up Program pou dire pandan enn an, ki ekivalan NC2. Apre, li pou swiv avek NC3, kot bann etidian pou kapav swazir zot filier. Lelev, kan li fer so NC3, li rant dan enn sistem kot li fer apprenticeship e li deza imerse dan lemond di travay e li gagn posibilite fer so formasion dan le sistem, dan lindistri, dan lemond di travay. Minis finn met an avan lor lasans ki zot tou bizin gagne, kot li finn afirm ki mem bann zelev ki ena formasion teknik, bann oportinite edikativ, li pou ekivalan. Li inportan ki mo souligne ki pou ena enn soutien de lelev. Lelev pou et pri an sarz, pou et pri an sarz parski dan le Bright Up Program, nou pe vinn avek tout enn posibilite, setadir materyel skoler, tou, iniform, et cetera, tout cela sera là. Se enn nouvo posibilite pou nou bann zenn, kot zot kontigne zot formasion, me zot pa fer li tousel, se dan enn ankadreman, se avek le soutien de bann divers institision ki mo finn mansione, e nou pe osi etablir le lien avek lafami pou asire ki sa tranzision ant lekol, sant de formasion e lemond di travay fer dan enn fason tre, tre soup. Mem si pou touzour ena lopsion refer grad 9, Bright Up Program li ofer enn lot alternativ. Sa inisiativ la viz pou ankouraz enn gran nonb etidian pou relev defi lemond travay, kot li pou ofer enn lavenir prometer. Remiz bann scanner ki kapav detekte bann matier organik dan departman dwann finn fer azordi. Sa bann scanner la pou detekte bann espes anvaisant, bann zanimo oumem bann prodwi ki nosif a lanvironnman. Direksion dwann inn aste trwa scanner de sa tip la a oter 6,1 milion roupi. Enn exanpler inn plase dan Plaisance Air Transport Services ek de lezot dan biro lapos dan Port-Louis. Se atraver sa scanner ki kapav detekte bann matier organik la ki bann koli depi lemond antie rant dan Moris ek zot examine dan sa scanner la. Par zour, fer analiz plis ki 5000 koli ek so lobzektif se verifie si dan sa bann koli la ena bann prodwi nefast a la biodiversite de Moris. E donk, kan nou ena enn ti sousi, enn ti soupson ki posibleman sa zafer la kapav ena enn ti problem, seki arive, ena bann ofisie agrikiltir, zot poste isi, ek a larive, e a lapos. Donk, nou apel zot, nou dir, "Vwala, misie, nou pe pran enn soupson, ou kapav pran li." Deza nou hand over to zot. Si ena enn soupson ki dan enn koli ena bann prodwi ki kapav andomaz nou ekosistem, toutswit met zot de kote pou fer enn verifikasion aprofondi. Dapre nou zimaz, pe montre nou plito bann zafer pharmaceutical product. Akoz sa ki nou pe bizin chek li. Isi, kouma pe gete, se bann contact lenses sa. So deskripsion. Li match avek sa deskripsion ki li mete lor manifest la. Savedir li ok la. Oka ou detekte bann plant oubien bann zanimo ki pa deklare lor teritwar Moris, ena enn seri de prosedir ki anklanse pou fer bann analiz. Si enn plant, e zeneralman, li enn espes, mem pa anvaisant, me enn plant ki non deklare, parski ena bann risk maladi ladan, zot ena enn insinerater o nivo de laeropor isi, kot sa detrir. Si enn zanimo, li met sou sezi par veteriner, li rant dan karantenn, e depandan ki espes sa, ena diferan protokol. Li kapav detrir, me li osi, si enn zafer rar, lerla, nou ena enn lot protokol kot nou pou cheke kot sa sorti, ki li ete, kifer, kouma li rant la, enn lanket ki fer o nivo lokal e osi internasional, kouma li sorti dan pei ki li sorti la. E lerla, ena fwa, si enn zafer tre rar, li al dan enn rescue center, oubien pei la repran li, nou reavoy li. Sa bann scanner la pou ed pou prevenir lintrodiksion de bann ravazer ek bann maladi, koumsa pou kapav protez sekter agrikol ek favoriz sekirite alimanter dan Moris. Si demin nou finn trouve e si nou finn remarke ki nou ena kelke espes ki li ena posibilite rant dan Moris, nou kapav pran bann aksion neseser. E nou pa oule ki demin, kan nou prodiksion finn ogmante o nivo sekter agrikol, e nou ena bann pes ek bann disease ki kapav vinn afekte li. Enn seremoni de remiz de scanner ti ena zordi dan departman dwann, enn don du ministère de l'Agro-Industrie en collaboration avec le PNUD, Programme des Nations Unies pour le Développement. La suite de sa zournal la apre enn poz pib. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de ce vol. La température extérieure est de 23 degrés Celsius. Notre temps de vol sera calculé selon la destination de votre choix. Envolez-vous avec la MCB. Jusqu'au 15 janvier, chaque paiement par carte MCB ou Scan to Pay et Pay Merchant de MCB Juice vous offre une chance de remporter un travel voucher de 500 000 roupies pour le voyage de votre choix ou de repartir avec un des 10 vouchers de 50 000 roupies. Go cashless ! MCB, sous licence de la BOM. Ho, ho, ho ! Les zoli deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux zoli deals comme la table et ses quatre chaises pliables, l'air fryer Black & Decker, l'imprimante Canon, le party speaker box Quest, le cooler box et parmi tant d'autres. Alors, ce n'est pas zoli tout ça ? Lor plan internasional, enn avion militer amerikin inn crash an mer pre kot Zapon ek sa inn fer enn mor. Sete enn laparey aerien Osprey de larme amerikenn ki finn abime. Lekipaz abor ti konpoze de wit dimoun. Bann resers pou retrouv bann lezot sirvivan pe kontigne. Nou get aster la nouvel letan, aswar pou ena bann lapli lokalize ek letan pou zoli demin matin. Demin apremidi, letan pou niaze dan lesid ek lor plato santral avek bann lapli dan bann rezion kotier. Soley pe leve demin 5h20 ek kouse soley 18h35. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.